Tingog kan Banwaan, digdi sa DCGB. Alas 9 na! PIO na! Sige po, maray na aga Lunes. Medyo mainit-init, boda maparos-paros. Ano, habagat patabi kita. Ating lilina. Petsa 24 na ngunyan, kan bulanin Agosto. Nagkapirang aldaw na sa nabagatabi. Kanban. Bare months na. Mapalokal. Kami po sa Giraray naglalaom na sa paghampang niya to kay ning kaaldawon an permitang ipigpaenos iyo po an mahal na Diyos. Happy birthday po sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Special mention niya to an amigo ta, an barkada tatabi dyan sa Department of Trade and Industry Bicol. Birthday ngunyan tabi and di marano ni Director Dindo Nabol. Yan, Director Dindo kan DTI Bicol. More power and happy birthday tabi. Siring man sa gabos na mga nagkukumpleanyo, maugmang kumpleanyo and naglalaom man tabi an sa induman na programa pag-araw kaining alas 10 o kaya alas 9. Igwa po ni nagdiretsong paraan tabay, susubaybayan kami sundo alas 10. Tapag Lunes, sundo sa nakitang alas 10 po nin aga. Pero pag Martes, sundo, Biyernes, sundo na yan po. O kaya sagkod na yan alas 10:30. Katabang tadyan sa pagpresentar siyempre kan informasyon mantang kamo dyan na sisibot na siguro sa pagpreparar kan panguntuhan yaong kamo sa trabaho sa mga tiyendahan, sa mga natada sa harong na nasa kusina, nasa empleyo, nasa vehikulo. Ansa mo ya pong magkapasalamat kan sa indong pagantabay o kaya sa indong pagantabay ha. Advance na pong pasasalamat ta idiniretso man tabi inindo an sa indong pagdadangog. Katabang ta dyan sa luwas Chief Jimmy Pading Jim, Pading Al, Pading Jomar, siyempre si Joshua, si Angel, Buda si Karen, sa Manibela si Henry Mata. Sa Master Control an sa muyang Chief Tech, daing iba an sa muya pong malalauman man sa lado technical ang grupo sa pangenot ni Chief Tech Ramir Tanay para po sa broadcast me dyan sa indong mga radyo na nagkakaarantabayanan po sa bilog na Rehiyon 5. Si Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom, siyempre ang samuya pong News Director Mardela. Katabang si Ma'am Sia Leron, Ma'am Jen, asin si Nicole and Gloriani. Para po sa sumadakan mga istorya, lokal, national, international sa indong nagkakadarangog. Kada best po na igwaning newscast sa DCGB. And siyempre, nababasa sa samuyang social media platform ang DCGB News Online. Kasabang tadyan si Jerome Nico Martinez sa IT para po sa broadcast man kan DCGB Worldwide Netwide, DCGB News Online, asin sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Jerome Nico Martinez and EJ Brimen. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, ang PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. An sa kuya tabing telepono numero 0942-670-1195. Smart iyan, 0942-670-1195. As in 0966-0730-115 sa Globe. Istorya kita sa luwas tulos na informasyon sa pagikan sa tuyang Mega Force Patrol. Aramong tadaw kay Chief Jimmy. DCGB On the Spot Report. Pading Jim, maray na aga, please go ahead na. Yes, salamat Abi Padi. Paragos kita digdi sa pagtugay guys sa solemn blessing and commencement of classes digdi sa kamalig milestone na program digdi project dapat tarabang tabangan kan ako Bicol, Second District Congressman Kaluluria, Provincial Government, LGU, and iba pa, Provinciano, Party List, and sa ngunyan, ining Kamalig Community College, pangiturugan na lokal na gobyerno
na may tindog inidigdi and narealisar na tabi pades. Nagkaiguanin programa kaso bago na nagkaiguan muna nin flag raising ceremony, nagkaigwa ki programa and yun na hanggang sa ngunyan tabi pade nasa proseso namin pagbibindisyon blessing kan padi digdi sa mga classrooms, mga branch nga tabi ni padi duwa nga dakulao na building and igwanin mga bago man na mga classrooms para sa Bachelor of Engineering Technology, Major in Construction Engineering. Primerong dangog niya to ini nin kurso Construction Engineering tabi pare. Iyo man nagadano ta kadaklan ta baga kompadreng nadadangog civil engineering pag sa konstruksyon. Iyan construction engineering. Sige. Mo niyan, initial na pakipaguro niya to kay Mayor Calibaldo. Resulta da ini kaya ini na mundag kurso pre-year pasaninan na kurso ngunyan digdi sa 118, 120 na mga nag-enroll digdi. And bigla inganyar karakod Congressman Pido Garbin sa pagtaram kay ni sa mensahe sa programa Mayor Calibaldo, Vice Mayor Ding Baldo na sa mga nag-enroll digdi dapat tapuson talaga siya o saro ining istorya para tinakan kasaysayan na sinda sa bagong tindog na eskwelahan na ini sinda ang primero na makakatapos sa kursong Construction Engineering tabi pade. Iyo man nanggad ko pandreno, importante na parte sindakan istoryang yan. Sana tapuson mananggad kainot-inuteng community college, kainot-inuti pang kursong construction engineering, sindan makakatapos. Sana tapuson man tabi, ano? Correct. Pagkatapos na ihapot niya to, kung nasa construction engineering ini, base ini da sa demand, resulta kan survey sa mga sipag sa mga high school o senior high school, kung anoan na siniba pang forma nin survey, pigaralo-halo na ini pare and nagluwas yun ni an in demand ang ngunyan na kurso an construction engineering madali da maka-employee. Iyo no arin ang kuan, no arin an pag-akseptar din kan formal na classes tabi. Commencement classes na ngunyan pare. Commencement na pala ano, yan commencement. Oo, sige. So si Congressman Pido dangugunta daw. The reason why yaong kita sa Arog getting started because of the opportunity of public education that was afforded to me by my parents. Pero nagpuna yan sa kuyang lolo na mas kitarong paraoma, alaga na niya sa value ng edukasyon, nagsirit na mapapatapos sa kuyang ina sa pagmamaestra. Kaya yun na iniyang produkto. And then, pinawasing pa. Yapik istorya ni Congressman Pido. Istorya sa natin nabot niya ang punto na yaon siya ngunyan sa estado bilang congressman na naglapigot man ang sayang anama and yun ang pag-istorya niya tampangan kaning mga bagong mga estudyante digdi. Ako itaro takikong akong good morning, di pa rin kayo po sa angkor sa DCGB. Madali lang, tabi-digli kami malawag sa kwarta nga ng mga pare si Kong Pido. Morning, Pio. Good morning sa gabi sa nag-antabay, TV and DCGB. Yes, good morning tabi kong primero tabi. Iyan na dakulao na kwan iyan, impact kan diyan tabi sa area nga na community college nan kong tabi. Well, tama po, halinang pangaturugan kang LGU Pamalik na ma-open ang sa indang community college and we're so happy and proud na kaparte kita kan sa indang realization kan sa indang pangaturugan kasabay ang mga kaisudyantehan na pioneer na ka-enroll digdi. So now we are standing at a 12 new classrooms under local government support fund initiated by Ako Bicol Party List and namukla ng pangaturugan. And this is the first day of classes sa BTO. We have 120 students and sa ngunyan ini na ang pagpuon kan sa itang pangarap. And as I have said, we will continue to be part and helping them
pursuing their dreams, Tabi, Pio. Iyo po, tabi. Now, kung pido in the long run, tabi, siyempre kaipuhan talagang mamantinir iyan. What would be the assurance na yaon giraray ka mo, anak ko Bicol, tabi? Yaon, as long as we are representing them in Congress, we will initiate budget in the construction of classrooms, even educational assistance for those financially disadvantaged. Tanganing mas siguro pa, Pio, mapaganantay ng pag-eskwela, Tabi, Pio. Opo, saro na lang tabi kung pido sa imo man na apelasyon sa mga estudyantes diyan tabi sa na naka-enroll diyan isa mga maireskwela pa diyan tabi. Well, Pio, this is ini ang pirming mensahe ko na kung saan ang gobyerno nagigibuki paagi para isabuhay itong access to quality education. And ini isinagibutan na. And then sana man suparte kan sa tuyang mga sa estudyantehan gibuhon man inda which is pangahalagahan nila ang tinaong oportunidad sa kanila sa magtapos sa kolehiyo. And of course, uplift their family from poverty because we believe that education breaks the cycle of poverty. Aram mo yan, Pio, and I myself can attest to that kasi hali kita sa sarong pobreng pamilya ang sa tuyang lolo, sarong paraoma na kung siyempre naginguha ang sa tuyang magurang makapag-eskwela. And that was passed on to me. That greatest equalizer which is education, which is the most potent weapon to fight poverty, Pio. So yan lang. Ang sa tuyang mensahe mo yan, Pio. Salamat, Marinalda, mabuhay, PBN sa GB. Thank you so much. Thank you so much, sabi kong. Yan na Congressman. Maski sa mo kabigon, Oho. di kita ginoyot pati rin sa laog ng kwarto. Malinay ko ng kwarto. Kompleto amenities, facilidades pa de. Namumuro kumpadring Jimmy namumuro si Alcalde Caloy kasusarong si Mana sa udan. Ngunyan eskwelahan. Ikaw na naman lang nga ni sa September. Punto naman, simenteryo naman da. Grabig pasalik ka lang. Sa Delikado. kung sementeryo, bubuksan niya. Walang iya. Sige na, mga makaskason kaya tayo. Magulping kwartong pigbibindisyonan mo niyan pa de. Pati sementeryo bubuksan ni Alcalde. Walang iya. Kaya rin, nabanggit ka sa bago, baka usan na ngayon kansarong niya sa udan. Oho. Ano nga eskwelahan. Next mga September ngayon, simenteryo naman kaya. Haputa daw mananggad ko na nun. Aprito. Hanggang pasali. Sige, pasali ka na. Pati sementeryo, inagura. Dapon sa inadigit. May was kayo ni, pare. Nasa gilid sa nagan uning kwabaga, agi-agi kabaga digdi. Maning chapel. Kung nalik-aligas pito 3rd district ka, nasa right side ni chapel. Iyo. Kataring sa nagan chapelan na main gate. Yan. Tapos yan nadigdi sa natapicturan ta. Tapos, haputon ta si Mayor, ano man na ganitong sementeryong itong pigpapalaw? Bubukasan niya. Hindi ko na hiling kun sa hindi gino si Mayor. Tama-tawa, nagura, nalugod. Yan, sana. Sige. Tawad, mabalik ako pa. Ayun to si Mayor, sige. Mayor, kaya pa, ka pa na komersyal. Dahil pa man, sige pa. Sige. Tara, diyon ko daw. Sige. Tapos, kumpiran total na kantidad ka ini. Iyo. Wala irakan mga sentimos, sensilyo digdi. Iyo. Oo, sa dalita. Nasi irip ko digdi si Mayor, Sige daw, tabi. Mayor. Si Mayor. Masakat sa second floor. Mas maray, mapadang signal. Pabilo kita. Sa Mayor. Good morning, Mayor. Di pa ning Pio? Yung grabe daw ang pasali mo digdi. Doon sa aran, sa udan. Ngunyan, eskwelahan. Sa roda, simenteryo naman. Outro. Hello, Sir Pio. Good morning. Mayor, maray na agad tabi. Ano man agad, may inauguraran ka naman na sementeryo sa mga masunod? Igawa naman po sa September 8. Ideya sa natabi, ano na yan? Anong sistema tabi ka yan? Actually po, so sementeryo ta po, baga duman sa Tinago, inayos ta po sa nung nailintang kumbaga jawa sa kinarag, si mga makaimlay ta po duman, inayos ta po na maging orderly na po itong sementeryo ta duman, then may opisina na din po, para naman po, baga bako na lang basta sementeryo, kumbaga karoon na po memorial park din ito pa. Ay, opo. Sain po ang pundo ginono tabi?
Actually, nangagad-agad lang po kita. Then, sundo din yung munisipyo. Then, si probinsya nagtawa man po sa tuya. Para naman po, kumbaga, maiayos pa po kasi inailit naman po minsan ng mga sementeryo talagang bako orderly na. Opo, public cemetery tabi yan, Mayor. Ano po? Ayun po, public cemetery po ini. Oho. Minimal naman po ang paeduman kung papalubong. Then, yung mga restos, baga po, sa mga tulang na lang, may mga kaga naman po kitakaan para naman po mas orderly talaga sa tuyang cemetery. No rin po next week ang inaugurasyon? Sa September 8 po, kasi naman po yan. Yun po ang Pigkwata. Holiday po yan, pero diretso po kita. Di anong mensahe mo duman? Everybody is welcome. Oo po. Dahil muna ka mo mag-Arabin ka to. Difícil na. Sige tabi, Mayor, and iyan pala na community college, gura anong totalmente ang kantidad sundo na matapos iyan? Actually po, kompleto ng classroom pa. Ubus naman po inagad. Nagalokal lang po ang lokal ng gobyerno ng 9 million para sa operation ng community college. Pero kapos na building po, tinaraw po yan sa tuya. Ay, oho. Si Say ang sa tuya dyan na pamayo tabi. Ang in-charge na po din ang administrator ng si Miss Chay San Andres. Opo. Mabuhay tabi, Mayor Kaloy. Salamat tabi. Salamat tabi sa tiyo. Thank you so much. Kasabi niya digdi so administrator tabi pa di pasa kon linya Sige. kay Ma'am Cheryl San Andres. Ma'am, good morning sa buwi naman ini niya to tabi pa di. Administrator kana bagong bukas na eskwela digdi sa Kamalig. Si Pading Pio po san ko sa DCGB Live po kita, ma'am. Hello po, good morning. Yes, Ma'am Cheryl. Good morning. Si Pio Fernandez tabi kan Yes, DCGB. I know you, sir. I was a volunteer before at DCGB. Ay, eleksyon tabi, Madam. Eleksyon. Yes, during my college days. Uyugon mo ngunyan. Administrador ka na. Opo, Madam Cheryl, pirang kurso ngunyan ang yaon na As of now po, tig-offer? in humble beginning, we have one program, Bachelor of Engineering Technology, major in Construction Engineering Technology. Opo. Paki-describe, Ma'am Cheryl, ano yan na construction engineering? Taka ito baga mga anadadong tagsa na civil, industrial. This is guided by CHED Memorandum Circular 2025, number 20 yon, if I am not mistaken. Sorry ha, overwhelmed ako ngayon. Isang course po na parang at the end of the day, if they want to be a foreman, if they want to pursue civil engineering, pwede. Kasi ang mga subject dito is part ng civil engineering course. Nga lang, itong course natin is a non-board course po. Ay, kaya pala no. Ipigpiparar sinda sa pwedeng maging kapatas, Pero this forman. is employable and in demand. Not only here, pero sa abroad, in demand din po itong mga courses na ito. Opo. Ma'am Cheryl, pirang yaon dyan na estudyante ngunyan? As of now, we have 118, pero may mga pumupunta pa, nakikiusap, wala kaming magagawa to accommodate them kasi ramdam ko din yung kailangan nilang makapagtapos ng kolehiyo. Gura ano ang babayadan dyan ng sarong estudyante? Wala po, wala silang babayaran. Through an ordinance of the local government unit, may portion po doon na the LGU will allocate 9 million every year to sustain this until makapasa kami sa institutional recognition ng CHED, maka-access kami ng UNIFAS. Oho. Ano ang plano pa nindong idagdag dyan na kurso? It's a Bachelor in Engineering Technology major courses. Marami pong major courses kasi ang BET, like automotive, electrical, engineering, yung mga ganun po na course na highly demand. Pero initially, ining unang construction engineering. Yes. This is the first pioneer course. Medyo kailangan lang namin munang huminga kasi hindi din madali yung pag-open ng isang program and kailangan pag-aralan. It will take a lot, kasi kami nag-survey muna, tapos bago gumawa ng feasibility study, mga ganyan. Maraming preparation. Pira ang sa imong staff man dyan, Madam? May mga dati na, yung dati, of course, hindi sila kakalimutan natin, yung nakatulong natin nung nag-umpisa tayo dito. Sila din, and then we hired
mayroon tayong guidance counselor, and then librarian, may mga faculty, instructor that is aligned with the CHED requirements. Yung mga minimum requirement ng CHED kasi, meron silang prescribed, and I am very compliant with that. Ayoko nang magsisisi sa huli. Kaya, ever since, sa umpisa, nagpuput up pa lang kami. I follow the standards. Kung igwa ka ang gustong pasalamatan, Ma'am Cheryl, go ahead. Ay, marami. Of course, hindi ko po ito effort lahat. Effort po ito ng the entire local government unit, and of course, ang aking boss, si Ma'am Jo Abance, our MPDC, the local finance committee, the Sangguniang Bayan members, headed by Vice Mayor Ding Baldo, at ang lahat ng membro ng konseho ng Sangguniang Bayan. And syempre yung mga staff na tumulong sa akin dito na sobrang effort talaga, lalo na pag may evaluation. And syempre, hindi ito marirealize kasi si Mayor talaga, sabi niya, pangarap niya ito matagal na. Pangarap niya ito, and to the point na Mayor is drawing from his own pocket for the expenses. Talagang pag sabi ko, Mayor, kailangan ko ng ganito, walang atubili, talagang nandyan siya, tumutulong talaga. Kasi it's a matter, pag porsigido talaga ang local chief executive, yung kumbaga, malaking factor po yon. Hindi lang ako, kasi ako hindi ko kaya yung ibang mga bagay like halimbawa, in terms of feasibility study, we can do that. The manuals, we can do that. Pero iba din yung pagiging agresibo ni Mayor sa mga ganitong programa. At nakikita ko din po kasi dati kasi this is a Kamalig Swimming Center before. Pag nakagraduate po ng senior high school ang mga bata, mag-i-enroll na po sila sa TESDA. Oo, maganda naman po yung TESDA kasi NC, National Certification, pero sometimes may qualification po pag maghahanap ng trabaho, may required skills. Iba pa rin po pag college graduate ang mga bata natin. I am always looking at the minimum wage today. If you have one college student in your family, you only have 455 to spend a day. Kung may isang college ka, yung 200 pesos, para lang yun sa college mo. Ang maiiwan is only 255. Paano kung may kapatid pa siyang high school, elementary? So with this community college, mababawasan yung gastos ng pamilya, mailalaan na po yung ibang income nila sa mga ibang bagay na kailangan ng pamilya din. Opo, salamat, madam. Opo. Okay po. Thank you so much po. Congratulations. Thank you. Licensure examine ay wala. Dahil pala niyan kilisensya. So yan tabi pa de. Sige pan. Debot me. Okay, so yan ang una. Haros kompleto na. Na-interview na niya itong mga bisito sa Kasabago. And may mga representante sa ibang mga opisyal na imbitado digdi na dahil naka-antos tabi pa di dahil lang sa giwa man importante ng mga equal na importansya. Yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon halidig sa bagong bukas sa Malig Community College sa Lugan, Kamalig Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy, kasabay si Mayor Caloy and si Madam Cheryl. Si Mayor Caloy, si Madam Cheryl ang administrador niyan kan bagong kabubukas pa sana na Kamalig Community College. Congratulations tabi dyan sa Gabos. At Chief Tech Ramir, bago ako mag-time check tabi, makikuang kita sa Mega Force. Isa ang nasa mobile tabi. May baka nakaantabay sa mobile ni siyang yaon dyan. Makisuyo, dyan da sa may Camellia Homes. Kung halimbawa, di ka maagi sa Binanuahan bagano, didiretso ka sa Puro, then ma-right side ka, tumbok mo na so gate kang Camellia Homes, mawala ka. Ang direksyon mo pasiring sa pier. O sa pier sa Boulevard, tabi. Along the way, may naaagihan da dyan ang mga residentes, buda mga motoristas, nagkapirang aldaw na daan na igwadyanin sa wrong vehikulo na haadit ang mga nakakahiling, baka may tao sa laog. Sa wrong vehikulong nakaparking sa iginilid man puti na sedan, day ko lang nabitan so plate number na ipinadarakan sa tuyang picture, and day ko nga ni aram kung yaon pangunyan as we speak. Pero naagihanda yan, mga 2 o 3 aldaw na nag-aaga, fully tinted, dai maning nasa gilid, nakatiklop man yung kuwan, yung sa iyang side mirrors, Chief Tech Ramir. So ngunyan, ang nahadit sa mga nakakaagi dyan, tibaad kon igwang
tao sa laog or kung anong emergency o kung anong vehikulong iyan dyan, kung narautan or what, makipa-verify tabi da ano, baka maagihan kang mobile kung yaong pa dyan. And kung yaong pa dyan, maipaabot niya to sa otoridad, ano, kay chief na tagtag kan Legazpi PNP. Deo garing ako ning numero pa ni chief tagtag, ano, makikuan tabi, makisuyo sa mobile, baka haraniman sa na, ano, dyan, bago kita matapos ang programa, maagihan kung yaong pa dyan, si report kung yaong duman, and ipaabot ta kay chief tagtag, ano, kung ano yan, baka kung igong emergency sana daiman, ano, or kung narautan iyan, o kung sisay man po sumay sa dirikaan, tabi, baka mag-surface, na daiman nagparahara ditso nag-aagi, baka ngay kung ano ang vehicle, basta puting sedan iyan, sa baba kan may Camellia Homes, dyan sa may kwan, sa may, iginilid man sa tinampo tabi, iginilid lang po, baka ini nag-text, baka kung igong relasyon dyan, ano, daing mobile ngun yan, ako, paano ba yan? Sige tabi. Yaon dyan sa may baba kang Camellia Homes, kung di ka maagi sa puro, matukad ka na baga, tumbok mo na so gate kang Camellia Homes, go left, tumbok mo na ang boulevard, yan, nasa right side, sa may baba kang Camellia Homes, igwa dyan yung vehikulong nakapark, matulong alaw na, straight iyan, day pigahali tabi, baka ngaya day mapigahagad, baka may tao sa laog na may emergency day na nakahali or what, or baka narautan. Sige, day bale, pakwantayan dyan sa, iapudan ko si Sir Andy taod-taod, ano, na Marbella, o ipapalo up ni panano, day padadaga simbag si chief na tagtag, sabi ni Angel na mustasa. Well, apudan ko man si Sir Andy tabi na Marbella, pero ma-time check muna kita. Ubusan na tabi Chief Tech Ramirta hanggang alas 10 masan nakita nga niyan. Oras Pilipinas, alas 9:36. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno.
Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is a generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagmibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo
negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sige na kontakta si Sir Andy na Marbella. Tamang-tama sa may puro area da asinda kaso ngunyan. Hihilingunin da yan dyan sa may Camellia Homes. Kung yaong paso vehikulo, tanaha dit sa mga motorista si nakakaagi dyan. Baka ngayon may emergency sa laog urwat. Matulong aldaw na more or less, yaon dyan nakaparada, tabi. Sige, pasiring dyan sa Sir Andy Marbella, tamang-tama haran ni Sinda sa may puro area. Pasiring sila sa may Camellia. Taon-taon i-verify ta kung ano man ang ganaan. Nasa linya man si Karen Ala. DZGB On the Spot Report. Karen, maray na aga, go ahead na tabi. Thank you so much, Tabi Sir Tio. Medyo komplikado pa ngunyan na estado asin operasyon kan Provincial Engineering Office asin kan Penro kan Kapitolyo dahil sa day pang opisyal na office order na nagbababa kung sisayan talagang magiging mga formal na OIC kaining duwang opisina. Matatandaan baga Tabi Sir Tio, nagretiro na kan Petsa 20 si Engineer Dante Baclao bilang full-fledged na provincial engineer. Alagad sa mga oras ni Mr. Tio, Petsa 24 na, naghaharalatan ang mga empleyado kan duwang opisina kung sisay ang mapirma kan sa indang mga DTR pati sa mga naghaharalat na dokumentos asiniba pa. Dahil sa day pang opisyal na office order si Gobernador Noel Rosal kung si Engineer Elmer Diala halimbawa ang talagang magiging legal na OIC kana provincial engineering asin kung iniman si Madam Cecil Valenzuela man ang magiging naman na OIC kan Penro kan officer order bagatabi Sir Tio. Iyo man giraray ang sinabing magiging legal na basihan sa pagfunksyon sa konsisaan ikakaad na mga OIC sa duwang opisina na ini. Ano ang primero, nagkapiratabi na dapat klararon Angel, anon ikikao lang natataday pa nakakaluwas so office order? Day pa kaya Sir Tio, si Gobernador Noel Rosal sa nasa travel pa? Nasa travel. Ngunyan, ikadua, iyan baga si Engineer Diala, nagkaigwa na ning Engineer Diala, ang sayang posisyon talaga dyan, plantilyado yan, assistant provincial engineer. So, ang question, aramon mo kung siyempre ma-functionar ang PEO, kaya lang daining OIC. Siyempre, so, pag in the absence of kaining provincial engineer, so, ma-assumir, so, assistant provincial engineer. Ngunyan, siyempre, tahinali na baga sa Penro si Engineer Diala, balik na siya sa mother unit niya, sisay man na nagpapadalagan ngunyan kan Penro. Supig sasabi mo so assistant man. Si Madam Cecil Valenzuela. Ano itong iyo man ang nagpapadalagan ngunyan or pakihapot kung ano man agad dyan sa HR kung igwa dyanin makasibag or sa administrador kung papaano iyan tabi. Ta siyempre tama ka, may mga pipirmahan on a day-to-day basis. Bata masweldo 28 sa 27 ata sino nagsisweldo or what? Paki-mostra man agad what's happening. Kung by order of succession, maski day pang office order, pwede na magpirma o mag-assume nin limited capacity muna si kunyan, or itong so capacity na ititao sa iya
fully well kan sarong assistant provincial engineer di ala. Roger on that. And duman Opo, naman Sir sa Pio. Penro kung sa assistant man kung siya man ma-functionar fully well as assistant Penro in the absence of the OIC man kang Penro. Roger on that, Sir Pio. Actually, kasubado, tig-anak ko si Madam na Corazon Revale, ang provincial HR. Wala man ugaring ini, Sir Pio, na iyo ko taan pinaka-autorisado na magsimbag kan bagay naan. Iyo. Kasangunan talaga, Sir Pio, uning nga ning sa Penro, na mo problema, pati nga kaming OIC, Iyo nga ni kung daing OIC pero iguaning assistant which can function on a basis basado sa pagiging OIC niya. Opo, Sir Pio. Oh, ipakikontabi ka rin mananggad kung ano ang sistema ninda kayan dyan, tabi. Roger on that, Sir Pio. Sangunan, Sir Pio, nga talaga, lalo na inindigdi sa may Penro, kasi tig-aranak ni data, antig mention sa kuya, kan mga empleyado, so DTR ni ngayon, si saan mapirma, maringali, Yan. ka-mention mo, susuldo ninda. Oho, mas sweldo baga pati sinda. Buda, in the absence kan office head, iguaning ma-functionar dyan na na assistant na pwedeng mag-functionar susugdo man sa yaman na poder as assistant. Siring man duman sa engineering. Kontabi ka anta. Ano yung subiyahan kan gobernador kasarabay sa sanggunian na at igaw pang ibang biyaheng opisyal na biyahe man ang gobernador. Actually, Sir Pio, sa travel dati ni, pero ang acting governor pala nun yan, iyo si Vice Governor Diday ko. Si Vice Governor Diday. Oho. Tapos mo yan, Sir Pio, ang nakuha ko man na informasyon naman sa Office of the Governor, maululi na pala nun yan, so mga si Governor Rosal, kay basibang mga sinatawan na nag-iriba sa iyo sa travel. Sa aga, iyo sa promisos Sanggunian Panlalawigan Secretariat, na masisyon na kami. Ano supig travel da duman? Anong may forum na din duman, official? May ano ba, exposure trip? O ano ba? Isaro pa na halatunta kung buda ko na sa output kung baga managad. Ano? O sige. Yes, Sir Pio. Actually, travel talaga, Sir Pio. Content, travel da talaga. Sige. Ayan, Sir Pio. Karan ala, disigidin. Salamat ka rin sa istorya. Hali dyan sa luwas. Last week pa, na-interview ta na nga ni Baga si dating Provincial Engineer Dante Baclao na ipig to turn over niya na mga papeles, dokumentos, gabos, mga pending programs, and gabos na transition requirements, transitory requirements, itinaon niya na kay Engineer De Ala. Tas si Engineer De Ala, iyon ang Assistant Provincial Engineer. So by all means, for all legal intents and purposes, madalagan ang Provincial Engineering, taigwaning Assistant Provincial Engineer in the absence of ining full-fledged na engineer. Kaya lang, ang function bagakan sarong assistant is limited. Ikumpara mo kung ligo talaga ning nag-activar either as OIC or full-fledged na provincial engineer. So, masweldo baga pati sinda gayud gunyan. Ang sweldo ata nila dyan is 27 yata or petsa 8 kan masunod na bulan. Dahil ko lang sabot-taboy. Well, anyway, kung mga may pipirmahan iyan dyan, siring man tabian ko niyan, ang sistema dyan sa Penro, tadati baga sa Penro si Engineer De Ala, ibinalik siya sa mother unit niya dyan sa engineering. O sisayngon yan andyaon dyan sa Penro. And how does it function? Nakikontabi dyan Karen sa Provincial Government of Albay. Bueno, may mga istorya pa kita sa luwas bago kita magtapos mo na Lunes, takada Lunes magatabi. Hanggang sa nakitang alas 10 may block time tulos kita pag Monday. DZGB On the Spot Report. Engaging. Si Joshua man nasa linya. Joshua, maray na aga. Go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay sa dagdag natong bareta dain na maghalat sa DPWH at hingon yan pinagingwanakan na lokal na gobyerno kan Daraga Albay sa paagikan Municipal Engineering Office na makahanap man ng pondo para, Sir Pio, makongkreto na itong nawalat na porsyon kan Pinampo dyan sa Bagong Bayan going Tiwalo. Kung matatandaan bagatabi, Sir Pio, hinarahay kan DPWH na tulay dyan sa naunambita ng lugar. Alagad natapos pa sa tulay,
nawalat na konkreto. So, portion kan mo. Nangon yan, grabe na ang lubak. Problemang maray kan mga residentes dyan sa naunang bita ng lugar. Naging takipagurong niya to kay Municipal Engineer Ciel Montaliana gun sa iya may huro na sinda kan Provincial Engineering Office, partikular naman ni Engineer Dante Baclao na so probinsya na palagtabi Sirpio na mapatrabaho kan na unang bita ng nawalat na proyekto. Tinad 5 million pesos tabi Sirpio ang initial na kalkulasyon kan proyektong iyan asin ang pondong paghahalian o paggagamitan itong ibaba na Local Government Support Fund o LGSF. Pigalat langon yan Sirpio may baba belkan probinsya. At least sigun kay Engineer Ciel Montaliana igwananin pumisa na probinsya halat lang so pondo asin iyon na yan ang saro sa magiging prioridad para dahil na masyadong mag-agrangay ang mga residentes kan barangay Bagong Bayan asin barangay Kiwalo asin iba pang mga motorista na nag-aagi dyan sa naunang bita ng lugar. Roger to that kopya. Yan tabi Sirpio ang mga dagdag pang istorya. Joshua Bino, DCGP. Salamat man Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. Anong advice mo tabi Chief Tech? Pwede pa ba yung dalawa? Ta-standby baga si Pading Jomar o si Pading Al? Saro lang Pading Al, medyo aabutin ka kang oras. Si Pading Jomar pwede pang maakomodar hali dyan sa iyang location man. DZGB On the Spot Report. Kumpadreng Jomar, good morning magtabi. Please go ahead na. Salamat Pading Pio. Dai ilalawas kan Tobacco PNP ang active shooting drill na nakatalaan ko ni schedule sa aga sa mga eskwelahan kung opisyal ng ma-receive ninda ang naging orden ni Secretary Sonny Angara kan DepEd na dahil nang unay ni Ilawos. Ini ang pinahayag sa DCGB News ni Lieutenant Colonel Virgil Bibat, Chief of Police kan Tabaco. Matapos na kasubago, nagpiprepara na kutasing da padekan mga magiging aktibidades sa mga eskwelahan. May koneksyon sa nasabing aktibidad na supposedly mapon sa aga. Sinabi ni Bibat na ang plano ko taninda iyoan makipag-coordinar ng unyal daw sa mga eskwelahan para magpa-schedule para sa active shooting drill asin ini gigibuhon ninda hanggang igwa na nag-request ng mga eskwelahan in schedule. Alagad nakabot na sa sayang informasyon although dai pang official communication na dai na ini gustong ilawos ni Secretary Angara dahilan sa ikukonsiderar itong mga naging suggestion komento kan nagkapirang grupo araw kan mga psychiatrists and psychologists na posibleng may route na epekto ang active shooting drill sa mga kaakian. Sinabi ni Bibat na pigalat naman sa kanidang order para totalmente ikansilar ang naunang bita na aktibidad. Yan ba rin mga dagdag na informasyon? Jomar Bien, DCGB. Salamat Pading Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. ZGB On the Spot Report. Pading Al, noted yung pag-standby kaya lang inabot na kita paano ning oras nin parameters na pagsurusiriblagan. Pag Monday till 10 lang kita. Salamat kan sa ilo paginanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat,